ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay una yun ti mapaspasamak dito'y lubong. Ha? Tapay ba kahit? Anya man ang tikat katawaam. Ammom lakay, nadamag ko akanayon kanu nga aga padalusing nga agasawa. Ha? Taapay ka no? Adda kanu nga min babae nila kay na. Ubing kanu nga amang ngam nilusing. Ay una yan. Kasano nga min asaan nga isukat nila kay na. Ket nakaang-angrag mo nga min. Anya? Kasla maminsan lat makabulan no agdigos. Tunggal masabat ko, ket saan pa'y anak kasagaysay. Ken ay na, nakaang dud di kawas na. Papanan na nga'y nudida isukat. Una yan nga'y. Ayawanan, insukat dan ni Lusing. Kaslan tumangamin dakong anag-anak iti 12, gapu iti langana, ay nawaw. Oh, si kamat gayam mare. Nagsapa ka matin ngay may dito'y balay. Agkapi ka Ang mga nusan ka pa'y nagkape. Un mare, ay na, agyaman na ka. Ay, ada ka di pa panamita. Awan mat mare. Day off ko mat ita. Iso adi tuyak lang balay Ay, apag iso nga rod tiyo umay ko. Apay mare, ada ka di pagsayaatan nga ipadamag mo. Adala umay ko ichismis kan ka mare. Ha? Anyaman daytan. Amo mare, nadamag ko ngamin akanayon nga aga padalusing nga agasawa. Anya? Taapay ka nungay mare. Adda ka ngamin babae nila kay na. Ubing ka nga amang ngam ni Lusing. Ay ala, iso aya? Un mare, ay na makapaulit nga rod. Kasanumit ngamin asaan da nga isukat ni Lusing. Kat kaslamat takong anag-anak iti 12 tilangana. Anya? Saan nga digdigos? Kan saan na pa yan ang maasikaso ti bagbagina? Papanan na nga'y no saan da nga isukat? Hay, una yan abiyag ay nawaw. Nay, Rabin, ngamita ka lang aglababa kahit. Ay, wanla kay. Kasanumat ngamin, nagmalmalam ni Berta dito'y balay. Nagmalmalam? Anya nga'y tinararamid na dito'y? Anya pa'y nga'y no saan ang nagchismis? Anya? Ay, una yun na Berta. Naimbag pa'y day a babae. Tawan sa bali a pagbisbisian na, no saan laang amapan agchis-chismes. Wan nga rod lakay. Mabainak mo't ngamin aguman na raw dito'y balay no adda tao. Isu nga inuray ko na makaawid. Ay na, bakit? No dayjay a babae ti umay dito'y balay. Saan mo unay nga in-entertainen? Tamarwam. Awan pa'y timalpas mo at trabaho no ka. Ha? Ipakitam, asaan ka nga interesado iti anyaman nga ibagana. Uray kita Isaw ti agko sa apumanaw. Husto ka lakay. Imbes nga ano ti maaramid dito'y balay. Isukit din ti mapan mo itong tugawan. Ti makichismismis kan kuana. Nonsense! Talaga maday jay Berta. Noan niya tinangag na iti karuba na. Masapul na amapan ibaga iti sa balay. Wan nga rod nana. Agasam man. Nagmalmalam iti balay mi idi na minsan ngal daw. Anya! Pasig mat adag iti nagsina ken nagaapa nga agasawa ti umay na inchis-chismis kanya. Kahit asino ngay manan ti biktima iti chismis na. Ibagbaga namat akanayon kanu nga agap-apa dalusin nga agasawa. Gaputada kanu babae nila kay na. Ubing kanu nga amang ngam nilusing.
Anya! Sapay kat katawanan ni Lusing. Isukan nga insukat nila kay na, gaputasan nga digdigos. Kasla kanot takong anaganak iti 12, gapo iti langana. Ay, ti awanan ba na babae? Gapo iti kinabisi na amang ichis-chismes iti kaaruba na. Di na amaw amas nakarkaro pa'y nila kay na. Saan lang nga may isa ti babae na, no di ket dua. Anya? Ay sus, pudno day taminda. Saan aparbo nga istorya? Adon ti makaamaw, ken adon ti makapanagnag iti dayta. Bisi ni Berta mapan mangi chismis iti kaaruba na. Nga masaan na nga mo anakarkaro mat gayam nila kay na. Apay anak ko namday tabakat. Naku na nga mininanapiring kanyak lakay. Saan lang amay-may sa ti babae nila kay na. Uray ladwa. Anya? Kaya't dasawan. Pudno tinadamag ko iti. Ana ibaga ni Pare Rodi, iti nagiinom kami. Katuan. Anya? Kan maysa, saan lang aninanapiring tinakaibaga day ta kanyak. Uray ni Mari Olga, isumat lang tinakunana. Mabutang dalaang amang idanon kan ni Berta. Ha? Bay ang dalat ta kanon nga iso ti makatiklo kan nila kay na. Ne, apay nga itakala ang lakay. Itayak pa yan nagururay kan ka. Ay, kasta ka di ba kahit? Ay, pasensya ka na. At dangamin tinapatag-anapanan mi kini Pare Juan. Sa dinaw, tinapanan niya. Basta ijay ili. Maipapaniti trabaho na ijay. Kasta ka de. Alang nga rod, ingka manganan ijay kusina. At daim batik asidaam. Imuna akon anangan, ta saan kamutin anauray. Ay, napsugak pa'y bakit? Nanganak namin ijay na panak. Ay, ijay na panan mi kini Pare Juan. Anya? Pudno ka di ti ibagbagam lakay. Pudno? Uwan, pudno bakit? Pudno ka ti bagbagak. Unay kan aya. Agaluwad ka to nyo. No dagiti ka aruba, ket aggaapa da gapu iti kinababaero ti asawa da. Ay, saan nak nga ipada bakit? Si kalaang ti babae iti biyagkaw. Ay, nawaw! Day, nagsapa ka matan, Berta. Papadam ngay. Ay, kwatata, mapanak man di tabalay da kumariminda. Bareng awan papanan na ita. Ha? Mapan ko man idanon ken kwa na tinadamag ko. Anya mananday ta. Ay, unay kan, Berta. Daimbag kapay, taday talaang mapanagidan danaw ni ti damag ti pagbisbisiam iti biyagmaw. Una yan ayatata. Talaga akas tala ti biyag. Ay, busy ni Minda iti trabaho na. Iso nga imbes nga agpakpakabisi ka iti kasta nga aramidam. Agbiro ka kiday iti pangbisyam abang third iti pagsayaatan. Anya? Busy amin na karuba. Si kalang tinaidumduma ti pagbisbisyan na. Si kamanan, kumare. Unmare, imayak manan Taamok ngamin nga itangal daw ti day off mo. Nasapa sa anak pa'y anagkape, kumare. Anya? Ay, kapitan amare. Ay nagyaman ako na mare. Imayak, taadamanan ti ipadamag ko kan ka. Ha? Anya dayta? Amom ka di mare, no idi na minsan nga imayak ditoy, ket naibagakken ka akanayon nga aga padalusing nga agasawa. Itamat, pimanawon at talaga nila kay na. Anya? Ay sus, nakadamdamagam mat iti dayta mare? Ay na mare, siyak paiti ko namat. Amok ata kaaruba milaang dalusing. Mas pinili nila kay na jay babae ng nilusing. Nabangbanglo siguro jay babae ng ni bakit na. Anya? Ay, si kakit di mat mare. Katawaan ni Mari Lusing. Kasano adyak katawaan? Kat pinanawan dangarudan gapu iti kinaangdod na. Ala, nalpastan na nagkapi mare. Pasensya kan ngam awan pa'y oras ko ang makitugtugaw kan kaging gainton malam.
Mare? Ado nga min tinaskan nga ramidak dito'y balay mi, ta day off ko. Anya? Ken maysa, sanak nga interesado ka dagiti umay mo ichis-chismis kanyak. Busy ka, amapan ag chis-chismis iti biyag ti akin biyag. Ngam nila kay mo, di mo amo nga damat aramid na. Ha? Anyat kayat mo asawan, Mare? Aday ta, gapo iti kinabisim nga ag chis-chismis, saan mo nga amo ti mapaspasamak iti mismo nga asawam. Ha? Amwam ka dagiti kaarubam, Mare. Jak kayat asyak ti makaibagaken ka. Unay kamutan, Minda. Awan pa'y sirbimot ako, Mare. Kung namala no asino ka na dalos launay. Oho. Anya? Di ta ka man langan. Awan at talaga't sir-serbim. Hay, salbag day di ababai. Awan pa'y sir-serbi na ako, Mare. Apay Berta. Big-bigat nga agday-day ang budom ka. Hay, dayjay man aminda, nana. Kunamlan asino akadadalusan. Ha? Sagpaminsanak laang amapan ijay balayda. Ngumkas jay kit din ti baga na kanya. Ado kano ti aramidan na. Kat saan kano nga interesado iti anyaman amapan ko idanon kankwana. Anya? Ay na, Berta. Husto mo't nga min ni Minda. Ado ti pakakumikuman na no kas jay a day off na. Aglabakan agdalaw si jabalay na. Anya ngay piman ti malpas na no agmalmal mga da ka ijay. Anya? Saan la aday ta tinagsakitan tinakam ko kankwana, nana? Apay aya? Naku na kanyak, agapo kano iti kinabisik nga agchis-chismis iti biyag ti akin biyag. Saan ko nga amo anakarkaro pa'y ti aramid nila kay ko? Anya? Katpod no mat Berta. Apay, aging gagayam ita, kat saan mo nga amaw nga dailimlimod nila kay maw? Anya? Anya kaya tiyo asawan, nana? Mapan ka ijayan ni Tatang Pidreng. Isaw ti makasungbat iti saludsod maw. Ay, sanak ka nagpangadwa ng ibagakan kwa na lakay. Ha? Agasan man ngamin. No saan ko nga imbagakan kwa na ti kasjay, for sure, nagmalmalamanan dito'y balay. Sa anak ko maanak kalaba, ken nakadalos dito'y balay. Ay, una yan na talaga dayjay Berta. Day ta agchis-chismis iti biyag ti akin biyag ti pakakumkumikuman na. Wan nga rod, iso anak ko nakankwana. Busy iti kasjay nga ramid na, ngam di na amo anak karkaro pa'y kit di nila kay na. Ha? Imbagam kankwana day ta? Ay, wala kay. Tapno agnakam. Tapno saanan nga umay dito'y balay. Tapno agpakabisi ang mga mo iti naibagak. Sa bagay matkit di bakit? Husto lang, tanay bagam. Imayak, tata. Gaputa adda kumakayat ko asaludsudin kada kayo. Ha? Anya day ta, Berta? Adda nga min nagkuna kanyak. Ada kayo kano ti makaamo iti ilimlimod nila kay ko kanyak. Apay. Haging gaita kat saan mo pa'y nga amaw nga da babae nila kay ma? Anya? Ketwan, saan la amay sa no di kat duwada? Ha! Diyak pa'y masigurado no talaw, no mainayon di bakla. Anya? Aday ta, Berta. Gapo iti kinabisim amapan chismis iti biyag ti akin biyag. Saan mo nga mo ti mapaspasama kiti mismo nga asawam? Ayaw na yan. Tata. No damagan nila kay Mao no asino tinakaibagakan ka, ibaga masyak, tanapanag na kak. Masiguradok asaan ang makarasong dayjay. Agrason ka pailaan. Kat ni Tata Pedring tinakaibaga kanya. Salbag ka. Anya? Kano pa'y aluklukon na kakto nyo? Berta. Awanan kay tibaing. Kunaklakit din no jay lang ang asawa ni Lusing kadaramid na. Nakarkaro ka pa'y magayam. Anya? Ala, mami, nagamit mo dito'y balay, tagtalaw kan. Saan kumamot ang kasta bagay? Ay,
pagsaritaan ta ko mati maipapaniti da ito. Ikarik, agbaliw akon, para kan ka. Ulpaw! Ala, pangasin ta pumanokan! Mapan ka ijay ayan dagiti babae nga uray latalaw! Anya? Nay, kas lamay ka waakpay anak kakita kun ka iti kas talangang Berta. Ha? Nana? Kas labi naklay mo ti lubong Kas lada parikot mau. Ni Nana mat, nakadkadlaw lang arudan nga adda. Ngamdamagin nyo pa ilang. Ha? Awan nga minan nila kay ko, Nana. Anya? Anya't kayat mo asawan yawanan. Nalipatan na ti agangas. Wanaw? Awanan, Nana. Gapula ang takunak nga alaan na amin agamit na ijay balay tapumanawan. Impay-pay sunamutan. Napanon ijay ayang ti babae na. Anya? Ay, pakawan na matunyaw. Ay, una yan ti mapaspasamak dito'y lubungan aya. Ay, di ako na muna niya taramidak, Nana. Ay, aday ta. Busy-busy ka ngamin amang ichis-chismes iti biyag ti akin biyag. Kat-katawaan pa'y idi ni Lusing. Akas lang takong, iso nga inso ka nila kay na. Hanyagay ita, nagsublime lakang ka. Ay, na yan. Anya. Adal day taken ka, Berta. Ano anya ti mapaspasamak iti pada tao. Imbis akatawaan, tulungan. Tanukat katawaan, kan uy-uyawam laang. Saan ka makalisay? Taag sublin laang kan ka. Ha? Mari Berta? Wan, Mare. Siyak nga rood. Imaya kung dito'y ayan mo. Tawan mo ti sabali ang pagkamangak. Ne, kunak man no gimura ka kanyak, gapo iti naibagakan ka. Wan, Mare. Ginura ka. Ngam na amiris kumat na ang asyak tinagbidot. Saan kat asika? Ay, nagsayatan ngay no kasta, Mare. Husto ka iti imbagam abisi ak amang ichis-chismis iti biyag ni Lusing. Ngamjak am mo ti mapaspasamak iti mismong asawa. Naimbaglakit din ta na ibagam idi kanyak ti kasya eh. O anya, mamati ka na nakarkaro pa'y nila kay mo ngam ti asawa ni Lusing. Amapan mo istoryaan iti agmalmalam. Samo kat katawaan. Mare. Ay, una yun, Mare. Imbis nga min nga agpakabisi ka iti panagchis-chis mismo, agpakabisi ka kit di iti pamilyam. Anya ngay ita, saan mon anabantayan nga agkakanat gaya mon ti babae nila kay mo? Ay, pinanawan na ka pa yan. Ay, nawaw, agnakam kan, Berta. Ay, nawaw! Di mo katawaan ti biag ti padam a tao. Tapno saan da kan tumet a katawaan, no si kan tumet ti adda parikot na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.